Se preguntan por qué tengo una vela en la mano y por qué todo está apagado y por qué las ventanas están cerradas. Miren, las cortinas también. Bueno, de seguro ya no notaron. Es porque está lloviendo. También se fue la luz. ¡Qué miedo! ¡Ay, la prendí! No, ya lo prendí, niña. Pero tú sí das miedo, ¿Por qué doy miedo? Mírate en la vela. Ya. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? No tengo a nadie de favorito. No sé por qué no tienes a nadie de favoritos, pero yo sí tengo a alguien de favorito. Espérenme, papus. Voy a ir a recoger a alguien. ¿A quién? ¿A quién? ¿A quién? Bueno, déjame irme, pues. Bueno, pues el día de La hoy, abuela. el día de hoy, chicos, pues está lloviendo. Y pues Y qué por vamos eso ese episodio se llama El apagón en lluvia. Por eso se llama el episodio así. Pero voy a poner a todos mis hijos. Pero esto es raro. Porque yo no le puse llover, es un... Creo que... Hola. Es un error, yo creo. Miren, pues yo ya traje los paraguas bien bonitos. Voy volando con mi moño a aterrizar al lugar de Dano. ¡Ay, ayúdenme! Parece que me voy a ir a volar. Ok, ya tengo el paraguas y para que miren, está lloviendo. ¡Hola, niños! ¡Ay, no asustes! ¡Hola, niños! Ay, Daniel. Ahora sí dijo la niños. Sí, pero hay un youtuber que se llama Dano, pues sacó el hola niños, pero nosotras lo decimos primero, no más que lo decimos cuando no grabamos. ¿Saben de dónde lo saqué? Sí. Mi paraguas está volando. Ay, no manches. Mi Ok. paraguas está volando. Si se preguntan de dónde lo saqué, pues lo saqué. Es que existe... Ay, Dania, ya, pa. Existe una caricatura que dice siempre, hola, niños. Y mi hermana se invitó el hola, niños. Mi paraguas está volando. Pero si lo tienes en la mano. No, pero es que casi mi paraguas vuela. Y tú no te mojes. Ya casi me voy con Diosito. Ok. Mientras tanto se electrocutaba que hasta tuvo una cirugía de 10 horas por toda la noche. ¡No es cierto!